Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ada abang tukang bakso bakar teman-teman. Nah, terus ada yang pengen beli, tapi kok kagak bayar, tapi kok udah kenyang. Nah, apa gimana itu ceritanya? Penasaran pun teman-teman? Nih lihat aja videonya nih teman-teman. Beli dong, beli dong, abang capek dorong. Hah? Bang, emang jualan apaan? Ah, ini bentar ya. Ini aja jualan bakso bakar. Hah? Bakso bakar? Emang enak bakso dibakar? Lah, enak. Bakso bakar buatan ayah apalagi paling enak. Masa sih bang? Ayah belum pernah makan bakso bakar. Hah, belum pernah? Nang. Ayah ada testernya nih. Nih, cobain dulu deh. Kalau kagak enak mah gampang, gratis sama ayah. Hah? Iya deh coba. Tapi kagak ngape-ngape kan ini? Lah kagak. Enak itu, dijamin halal. Oh, yes, Daddy. Coba. Nyam. Kayaknya kurang mateng dah. Hah? Gila, apa kurang mateng? Lah coba dah. Ntar dulu dimasakin dulu. Nah, ini yang ini nih, cobain ya. Enak ini udah mateng itu empuk. Ntar. Coba dah. Nyam. Ah, yang ini mah kayak agak kurang asin, Bang. Hey. Ilok apa kurang asin? Biasanya mah udah pas takarannya segitu. Coba ini yang ini. Nyam. Nah, yang ini nih empuk nih. Enak banget, Bang. Mantap. Bener juga ya. Kalau bakso bakar enak, Bang. Iya, apa kata aye? Kalau bakso bakar mah enak. Terus Neng mau beli berapa? Ah, kagak jadi beli, Bang. Ayo udah keburu kekenyangan. Orang udah makan nyobain tadi yang testernya. Kenyang aye. Makasih ya, Bang ya. Apaan kalau tester gratis? Aduh, suwe banget dah. Aye kecele sama ondel-ondel nih. Aduh, suwe banget, Bang. Suwe banget, Pok. Makasih ya, Bang ya. Bakso bakarnya enak banget. Dadah. Aduh, tekor dah ini aja mah. Ah. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini kemarinan Aye pas nyari ondel-ondel ketemu ondel-ondel jualan permen lollipop teman-teman. Wah, mantep teman-teman, pasti enak tuh lollipopnya. Penasaran pan? Nih lihat aja teman-teman videonya. Teman-teman, seperti biasa tiap sore Aye pasti muter-muter jalan-jalan sambil nyari ondel-ondel teman-teman. Tapi Aye lagi ngaso dulu nih di mari nih. Ya, sembari nungguin ondel-ondel, sampai tahu ondel-ondel lewat sini nanti ye. Aduh, capek bener teman-teman. Tiap hari kudu nyari ondel-ondel. Tapi kagak apa-apa dah, demi pecinta ondel-ondel nih teman-teman. Ntar dulu dah, dengerin dah. Kayaknya ada ondel-ondel nih mau nyamperin kemari. No, pan, no. Tapi kok dia kayaknya jualan deh teman-teman. Tuh dengerin dah. Lollipop, lollipop. Siapa yang mau beli lollipop? Lollipop ayo. Wah, jualan permen lollipop teman-teman. Wow, mantul. Po, sini Po. Hah, mau beli lollipop bang? Mau? Iya deh sini. Mau beli berapa bang? Mau beli banyak ada Po. Oh, ada. Sebenarnya mah ini Aye kagak jualan bang. Cuman gara-gara Aye kemarin beli permen lollipop banyak, Ngeborong? Ya terus ayah sakit gigi sampai ayah batuk, terus suara ayah serak. Jadi ayah jual-jualin aja nih bang. Waduh, jadi ngeri ayah pengen beli. Kagak kok bang, kagak kenapa-napa. Oh, ayah aja yang makan nih. Enak kok bang, enak. Loh, katanya batuk, terus sakit gigi. Kok masih dimakanin sih, Pok? Katanya dijual. Lah, habis enak sih. Jadi abang mau beli berapa? Ya udah, ayah beli 2.000 nih, Pok nih. Ah, 2.000. Waduh, kagak dapet bang kalau 2.000 mah. Goceng harusannya. Ya, tapi ayah cuma punya 2.000 dulu nih, Pok. Boleh kagak? Ya udah dah, 2.000 mah dapet. Nih, yang ini nih. Loh, oh yang ini kecil bener, tadi yang mau makan kan gede. Iya, itu harusnya kan harganya 5.000. Nah, itu bekas saya. Tinggal dikit mubazir bang. Habisin gak apa-apa dah. Ayah jual 2.000. Loh, parah bener sih Mpok. Ayah dikasih sisaan. Lah lagian abang, orang permen harganya 5.000, goceng bang, goceng. Ini mah ditawar 2.000. Pengen beli tapi kagak punya duit. Udah ah, ayah mau pulang dulu ya. Lah, Pok, bagaimana urusannya ini? Ya ampun, masa ayah dapet permen bekas Empok? Oi, Pok, jorok banget ini. Ampun dah. Aduh, mana bau bener lagi si Empok.